Welcome kabsat, adda aramid ti pusum kengkuana, titi masakbayan Ilocano radio drama. Daytoy titi masakbayan, pagnay dagiti kwento nga agtignay ti pusum. Comment mo dito'y baba. Tapno saan amat naglaeng ti istorya mo. Ti episode ita, mabalin nga ti may sakada kayo ti mapagsaritaan. Ti Masakbayan. Tanya, nabayag mo nga gayat ayat ta. Kaya't ko mga agsimpata mo tan. Ha? Sigurado ka, Bob? Wen, panawon mo tan tapno bukol tan iti bukod ta pamilya. Ngam, Bob. Diyak pa'y unayam amo ti pamilyam. Di kampay nasingad iti tunggal maysa. Manmanupay laang mat ngamin ti panangisurot mo kanyak iti balayo. Man ano ko manusaan kayo pa nasingad. Agsisinangit kayong tumot laang ito nagasawatan. Maamakak ngamin. Baknang kayo. Da kami, nakurapay kami laang. Kasla, mariknak namin adinak kayat ni Papam. Saan na po no dayta? Saan niya agpilpili ni Papang itagbalin niya asawak? Medyo strikto lang tilangan ha, ngam nasingpet. Kasla kabutbut nga roda kasarsarita ni Papang mo. Amom tanya, nagbalin lang akas dito ugali ni Papang. Manipod pinanawan na kami ni Mamang, kat simurot iti sa bala lalaki. Manipod din, nagbalin mo na medyo strikto ni Papang. Ngamin, di na kaya ta mapasamak kada kami tinapasamak yan kwa na. Numuna katagpada kami alalaki nga anak da ka ni Mamang. Kasta ka di? Sa bagay, kaya't kumatan ti ising-singasing mo. Kaya't kumatan ti maadaan iti anak. Agyaman ak nga rin no kastatan niya. Sumuro takto iti balayo, takasaritak dananang mo. Total, adatan iti husto nga edad. Datan tulatan ti makaamo amang plano iti kasarta. Uray iti huwes pa lang ti pagkasaranta. Tibusbusan ta para iti nagarbo akalay sa aramatan talaangan apang rugyan ta. Sigurado ka iti daytatan niya? O manugot nga tadag iti dadakkel mo? No huwes lang ti pagkasaranta? Maawatan da dayta. Ilawlawag kunto kadakwada. Tinapatag, makapagkalaysatan, Bob. O anyatan niya, naragsak ka kadimot lang ita, tanalpasan ti kalaysata? Siyempre mo't Kalpasan ti panaghani mo ta, agdiretsotan iti balay mi ha? Ha? Kunak na agyan talata iti apartment nga babangam. Aapay nga agdiretso ta iti balayo ako nam. Kinasarita na ngamin ni Papang. No, mabalin ka no? Agnaid tapay lang iti balay. Amumutan, agmay sana ijay. Nilaang nanalumi na katulong na tikat gadwana. Adamat niya minimanong iti lugar da ipag ko. Kasta ka di? Apay adinak man laki nun sulta may papan iti dayta abanag. Amumot asaan kami pala ang anasingad ka ni Papang mo. Patsik nga kinawatan kayong tumutlaeng. Nasingpat ni Papang kunakmat. Ken, ti kayat ko kuma. Saan ka pa'y lang agtrabaho? Tapno, may pamaysa ta ti buklen ta pamilya. No, kas pangarigan agsikog kanto ka naganak ka.
Siguro after 3 years, sa kanto lang mabaling nagtrabaho. Sige, no day ti desisyon mo. Iso ti matungpal. Kat sapay ko ma, taawan to ti rooms wa aparikot itinagbaetan mi ken ni papang mo. Masaya at mat, tasimbangpot kayo niho. Wen papang. Agmano ak papang? Sige laeng. Kung gayam, nakasaganan ti sila niyo. Insaganan ni Lumen. Agyaman kami papang. Saan kang agbabayin dito'y tanya? Kanawan ti pagtanagam, taada ni Lumen ngagtagipalay. Saan kayong agdanag papang? Tulungak ni Nana Lumen kadagiti trabaho dito'y balay. Kabayatan nga awan pa'y aramidak. Wen papang. Adan kadkaduan ni Nana Lumen. Siguradong agkatunusan da adwa. Sapay la ko mga rodeo. Akit ka sa no, Bob? Agsubli ka dinatagos iti trabaho? Saan pa'y papang? Ada pa'y makalawas sa live ko. Sige. Enjoyin niyo pa iti honeymoon niyo. Kabayatan na di ka pa'y lagsubli iti trabaho. Nagsublin ni Bob iti trabaho na. Mabatbati akong diti balay. Nas ka na tulungak ni Nana Lumen kadagiti trabaho na dito eh. Agasam nga'y, tadwa kami ana inayon nga si kaswan na. Sapay, adamadmadlaw ko kani papang. Kasla palpaliiwan na titunggal garaw ko. Ipagarup na siguro na agdondon niya aklaang dito eh. Sana mabalin. Kaasimot ni Nana Lumen. Sapay bumakat matan. Maasyanak kan kwa na. Tunggal agalon na ti panagsakit ti bagina. Amok kan marik nakakaslada pa nagduado kanyak ni papang. Amang ano ipagarup na amaaramid ko matinaramid kan kwa na ti asawa na. Masapol ang mapanagnakakanapod no ak ni Bob. Kat saan to ang mapasamak iti pamilyami, tikas iti napasamak kadakwada. Idiimbaga kanyak ni Bob na asawa nga agnaed kami iti balayda. Nagsakit tinakam ko kankwana. Gaputa di naman lain yuman kanyak tinagbalin a desisyon na. Impagarup ko idi ano agasawa kamin, rumbon laeng adwa kami nga desisyon. No payag dua-duaak no kasanunto ti sitwasyon ko iti balayda, immanno gutaklatan manang. Kas panagrespeto iti asawa. Kadagiti damo nga aldaw a panagnaed mi iti balayda, nasaya at pay mati amin manang. Gapo ta saan pay a nagsubli idi iti trabaho na ni Bob. Iso na adda kanayon akat kadwak. Nam idi simrel kan iti trabaho na, nagbaliwan ti amin.
Narik na kapalpaliiwan ti katugangak ti amin agaraw ko. Nam ingkar karigatak asaan na ingkan kano ti mapalpaliiw ko. Inaramid ko arod ti amin nakabaalak tapno makatulumak kadagiti trabaho iti unad ti balay. Tultulungak ni Nana Lumen kadagiti trabaho na, nam addamay sa trabaho at talaga adyak ammo. Isu ti agluto manang. No pay kasta, nagpasuro ak kanimanang Lumen, gapo iti ayat ko ang makaluto. Talaga ka di mamut agluto, Tania. Amok no dagiti simple laang alutuan papang. Pasensyaan nyo la kumanday talinutok. Sana bali ta insuro nakmat ni Nana Lumen. Entun mo minsan, di mo pakabiyangan ti panagluto. Maya mo nilumin ti mga rami di ti dayta. Ano pa iti masapol asurwem may papan iti panagluto. Uwan papang. Pasensya kayo lakuman. Ang babi ko. Asino itayon tayo nobya manalay nga agluto? Atong galumay dito balay katagluto iti naima sa putahe? Ni Aliana papang. Nalay nga talaga nga agluto dayjay. May isa na chef iti may isa adakil restaurant di abroad. Nagsayatan nga'y. Nagasa tagbalin nga asawa natin nalay nga agluto. Huwag niya rod papang. O Tanya, mangan ka ha. Di mo't sikat nagluto. Rumbang lang nga mangan ka itado. Bob. Ni, pati makter kayo papang. Nalpas kayo ka din anangan. Di yung paimot na ibusti ka ninyo. Tiyak kayatan. Ibagamlangan ka ni Lumen ta mga ramit iti merienda kan kape. Isulangan ti kana. Tanya, amo ka na sa hairkit imbaga itay ni papang. Di mon panunutan dayjay. Talaga kasdi lang ni papang. Ngam awan kan ko ana dayjay? Talaga na sa Iraq. Gapo ta imbidam pay ti ex mo kan kuana. Amok nga iso dayjay ti kayat ni papang aparakan ka. Iso akas ta unay pa nang idayong na. Uray si sasango ak. Sana bale tar aramidam mo ti amin nakabailam. Tapnom ay ayukan ka ni papang. Basitla pa nagano sintan niya. Apa man na makaornong ta. Mabalintan ton ti sumina ka ni papang. Di mat kasta talaga ti plano ta. Awan ti panggap ta idi ang makipagnaud ti balayo. Ngam idi imbagam kanyak. Pinatgan ka nga uray ada pa nagduadwak. Tamok adi nakayat ni papang mo. Di ka kadagdanag Tanya. Matungpal to ti amin na plano ta. Apa man na makaornong ta iti pagbalay ta. Masanay kan tumot lang iti ugali ni papang. Basta ibagam amin kanya ka mapaspasamak kan ka dito ha. Tasyak ti makaamo ang makisarita kan kuana. Tania, saan ka kati o masikuran nga talang dito'y palay? Di mo't naggraduar ka? Apa di mo usaran ti inatal mo? Apa yasan ka ngagbero kiti trabaho tapno matulungan mo't ni Bob? Kwa papa. Napagnumuan mi ngamin asa anak pala nga agtrabaho ita. Tapno maisagana mi ti amin. Nang runa inton agsikuga kon. Kat inton talon ti tawan ti anak mi, mabalin kun to kanon ti agtrabaho, papang. Anya,
Kaya yung timataan ni tanak nga awan pa urnong yo. Awan to pa bukod yo apalay. Papang, Nakarkaro aron bang kumagtrabaho ka tapno matulungam ti anak ko ang makaurnong. Sana ritadta ka lang dito o nagtibalay. Kano mapalin, diya kaya tapakibiyangam ti trabaho ni Lumen, ta sayang ti papasweldok kan kuwana no sabali ti agarami ti trabaho na. maasyanak lang amin kanina na Lumen, Papang. Nang runa no agalon na ti sakit ti bagina. Di mon pakibiyangan. Diya kaya tapanunutan ti asawa nga alilaan ka dito'y balay. Nasayata si Mang Petkan. Kunak no ag-overtime ka manan. Apay, mailiw kan kanyak tanya? Masansan ngamin di pa nag-overtime mo. Kat saan nga anamungan ni Papang Dayta. Amangan ka no nagsakit ka no kanayon ti pa nag-overtime mo. Kasta? Huwag gayam tanya. Di ka di maik ikan diri balay? Amahan no kaya't mo tagtrabaho. Ha? Saan ka di asika tinagkuna asa anak pa'y lang agtrabaho? Tapno maipamaysa ti mang bukal iti pamilyata? Amok ngamin ngawan tararamidam dito'y balay. Amangan ko nak no masiksikuran kan. Gapo ka di taimbaga ni Papang mo? Aron bang laang nga agtrabaho akmeten tapno matulungan ka nga agurnong? Iso ang nagbaliw meten ti desisyon mo? Amom tanya. Pampanunutan lang ni Papang ti masakbayan ta. Kat naamiris ko ahustumot ni Papang. Ada punto na. Tapno makaurnong ta adagos. Bayam, taagbiro kak nga rodan iti pagtrabahwak. No dayta ti desisyon nyo nga agama. Anyamot ta ni Bob. Nagbaliw man ti pangadeng na. Gapo tayong bagakan kwa na ti ama na ti kasjay. Isumot tan ti tungpalan na. Awan bukod na a disposisyon. Itala maamiris ko ti amin. No anya ti imbaga ti ama na. Isugayam ti sursurutan na. Sa anak la ko man nga imanugot idi. Adito'y kami nga agnaad. Tapno da kami la kumati ag desisyon iti anyaman akayat may amapasamak iti biyag mi. Sige Arami deklatan no anya ti pagayatan ni Bob. Tapno awan ti rumswa ariri iti nagbaetan mi iti asawak. Kastametten kadakwada iti amana. Nagbaliw ti amin ang napagnumuan mi nga agasawa, manipod nagnaed kami ti ayan ti katugangak manang Emmy. Amin nga ibaga ti ama ni Bob, iso ti surutan na. Ngamtap no awan ti rumso ariri, nagtungpalak iti pagayatanda nga agama. Napanunot ko agapuman la iti daytoy, amanga no mayasidag na kanyak ti katugangak, kat mapanunot na anapatag-unay kanyak ti asawa. Kat sabaliak, itinanglipot kan kwa na nga asawa na. Ngam talaga siguro anaangaw ni Gasa at manang Emmy. Gapo iti may sa apagteng, ajak pulos ni Namnama.
gusto iti marikriknak. Maulawak abigbigat. Kan kasla na alsam ti rusok ko. Nagdagsan ti riknak. Kasla marigatanak pa yung bumangon. O, Tanya. Bumangon ka di tanta ni Aldawin. Makanta yun sakbaya sumrega ka di trabaho. Ay, Bob, madi ngamin ti riknak. Maulawak. Ni, ang mga nanyamot ang dayta marikrik ng Tanya. Apay nga eh. Jakam. Ni, makabakbakwar ka? Agore ka? Amangan ba't na masikog ka? Ha? Masikugak? Ha? Uwan nga paiso. Mga no masikugak. Diyak pa namin nagbinulan. Anya? Lukas ta, masikog ka lakit din. Tinasayatan niya. Mapantag pa check up. Tapno maamuan tanupod no masikog kan. Anya ti ko na, Bob. Masikog ni Tanya? Wen papang, nagpa-check up kami. Talaga ang masikugan ni Tanya. Pudno ti ko na ni Bob, papang. Kasano nga ron daytan? Nagsikog kan nga urawan pa'y masnob nga urunong iyo? Kasano lang ti biyagyo? Kunakman nagurnong kayo para iti pagbalayo. Papang, No kumatay di pa'y lang nga nagtrabaho ka, Tanya. Di nakaurnong kayo kuman. Di pa'y kumatinulungam ni Bob ngam saan mat. Tanda kamutla na kamatider dito'y balay. Papang. sana bali papang. Tinapatag, mataripato na imbag ti sikog ni Tanya. May parit kin ko na ti may stress. Amangan nga minan niya ti mapasamak iti ubing. Wala, adda ka na kayo na ita. Di kay tumot na gananad. Anya nga ita, di adamanan mainayo na pakanan nyo. Kakaasikan nga agtrab-trabaho, Bob. Kabailak papang, saan kayo madanagan? Kabailak, para iti pamilyak. Anyamot na ni papang. Imbes ko maamaragsakan ta maadaanan iti apo ko manipod kadata. Ngam saan mat? Pasensya kan Tanya. Jakmat ni namnama kas ti tagbalin na reaksyon ni papang. Bob, Amok na ti pagdaldalanam, sipod nagdalit ta dito'y balay. Kunak na agbaliw ni papang, kabayatan ti panagnalit ta dito'y. Gamsaan mo't gayam. di mo ko maguraan ni papang. Diyak kayat nga darom so ariri iti nagbaetan nyo, gapula ang kanyak. Amo ka din na kayat ni papang parakan ka. Ngam diyak guraan apulos. Tanya, Kayat ko apanagnakan kan kuana no kasano ka kapatag kanyak. Nga uray kas di tipakpakita na kanyak. Diyak pulos guraan. Kayat ko amapanagnakan na asabali akan ni mamang mo. Di kanto pulos panawan. Gaputa ay ayaton ka unay, Bob. agyaman na kiti naman nakaawat mo Tanya. Amo ka nagbidutak. No apay nga imanugot ka dito ti pagnaidantay di. Katsapay ko mata mapakawanak. Asawa ka. Iso nga ipaay ko amin apan nakaawat kan ka, Bob. Naimbag man, ta nakapasyar ka, anak ko. Wan nanang, pasensya ka yun.
Tanabayag sakbay anak kapasyarak dito eh. Sa dino ti ayan ni tatang? Ay, kas iti sigod anak ko. Adamanan ni taltalon. Amumutan ni tatang mo. Kaya't na mairing pa sa dagos dagiti trabaho na. Iso anariwot pa'y napaanan ni talon. Ay, kasimot ni tatang. Lakayan nga magtrabaho pa'y laang. Di mo pagdanagad ni tatang mo anak ko. Kabailan na pa'y. Ada ko magagarak kada kayo, nanang. Anya day ta anak ko. Ada ka di parikot. Awan, nanang. Kinapudno na. Umay ko ipadamag kada kayo ama sikuga kon. Ha? Ay, talaga anak ko. Ay na. Maragsa kanak para kada kayo iti asawam. Kamaudyanan na. At dadton anak yo. Iso ngay mayak, nanang. Takayat ko kumati agawid pa'y laang ditoy. Kayat ko ti agnaad ditoy. Aging ga iti makapagpas ngayak. Ay, day talaga yam. Ay, sige anak ko. Umanugot nga tati asawam iti kasta a planom. Kamaawatan nak ti asawak, nanang. Kayat ko ngamin amataripato ang naimbag ti sikug ko. Ay, sige. Adda ka di saan anasaya at amapaspasamak iti panagnaedyo iti balay dabab. Awan, nanang. Kayat ko lang akabayatan ti panagsikog ko katadaak ditoy. Iti kasta, adda kayo akadwak amang taripato iti sikog ko. Ay, nasaya at garod no kasta anak ko. Mala, pagsaritaan nyo na imbag iti asawam ti panagnaed mo pa'y laang ditoy. Ay, nasaysaya at pa'y kuma no kaduam ti asawam. Di kay agdanag, nanang. Tapagsaritaan mi day taabanag. Naggapuak iji ayan da, nanang. Okay, kumusta da mo nga eh? Nasaya at mat. Bob, ada ko maisingasing ko. Kat sapay ko mata maawatan na. Oh, anya day tatanya. Kayat ko kumati agnaed pay laang iti ayan da, nanang. Bayat ti panagsikog ko. Tapno adamang taripato kanyak. Aging ga iti panagpasngay ko. Anya? Umanugot ka kuman. No kayat mo, ijay ta pala ang agnaed. Tanya, amok nga danon unag ang makagapo. No apay akilata na panunot mo dayta. Nga maawatan ka. Tapara mo't la dayta kada kayo'y tagbalinto nga anak ta. Nasaysayat pa gidi tapno saan ka mas stress. Maiparit nga min dayta iti sikog mo. No kasta, umanugot ka, Bob? Wala, apay gidi na saan. Nataltalinain mo't lang ti panunot ko. No adda kay ti puder da nanang. Taamok ang mataripato da ka na imbag. Bob. Kat di kagdanag. Tunggal Sabado, umianak ijay, tapno makadin na kayo. Anong santa pa'y lang ti kasta set up? Aging ga iti makapagpasngay ka. Agyaman ak, Bob. Agyaman ak, unay. Siyak ti rumbang agyaman kan katanya. Kat di kang runaan na pagyaman mga anak. Iso ti na marswa. Taimpaayan na kita asawa aman nakaawat akaskan ka. Ipatpatid ka unay-unay.
Katkas iti inkarina, tunggal Sabado nga umaynak sa rongkaran. Nam agawid matlaang iti poder ti amana, tunggal aldaw ti Lunes. Amo kanang rikna ti katugangak, iti kalaat a panagawid ko. Nam patsyek na ammo na ti makagapo. Ti pagyamanak laangan iti Diyos, kat awan ti rimso a parikot, wano riri iti nagbaitanda nga agama, akas iti pagdandanagak. Diyak namin kayat asyak ti agbalin a rason, tapno agginura da nga agama. May sa analungpo a maladaga, kat pagyamanak unay dagiti dadakkel ko, gapo iti nasayaat apanang taripato da kanyak. Agnanad kami matan iti may nga apartment, kat umadanin a makaipatakder kami iti bukod mi abalay, babaan iti panagsalukag ti asawa. Kanayon mat na ipasyarmi ti anak ko iti ayan ti katugangak, kat marikriknak, akasta unay ti panangipatag na iti apu ko na. Namnamaan mi nga agasawa, ababaan iti panangipatag na iti apu ko na kada kami, kat ininot a makaamiris, kan makamove on iti napasamak kadakwada iti katugangak a babae. Kat mapunas ti amin a negatibo a banag iti panunot, kan barukong na. Daytoy ti padas ko manang. To'y pagayam mo, nagsaya at kang asawa. Ta iti likudan ti madi nga impaktakita kan kati katugangam, tinarigagayam lata tinasaya at apanaglalamin nyo. Kat saan ka anapaay? Takas itinakonam iti surat mo, mariknamon nga ipatpatag-unay ti katugangam ti anak yo. Ken nagsaya at kaunay amanugang, tadi mo impaidam ti anak mo iti lolo na. Sapay kuma tagnanayon ti kasta akababalin mo, tapno naragsak ken naannayas akanayon ti linnangen nyo asang kapamilya. Alakastan pagayam ko, katagyaman iti panangibinglay mo iti padas mo. Saan na dagos a makita ti masakbayan, ngem marik na dayta iti tunggal pilit ken panagtalinayet. Nalpasita, ngem adda pa'y sumarsaruno adalan a pagkarupan. Welcome kabsat, adda aramid ti pusom kengkuana, titi masakbayan Ilocano radio drama. Daytoy titi masakbayan, pagnay dagiti kwento nga agtignay ti pusom. Comment mo dito'y baba. Tapno saan amat naglaeng ti istorya mo. Ti episode ita, mabalin nga ti may sakada kayo ti mapagsaritaan. Ti Masakbayan. Narabyan ka na si Mangpet, anak ko. Nagatindog ngamin ti pila di paradaan nanang. Sakit nagpigsa ti todo itay. Iso ang nagbayag ti jeep apagluganan. Ay, una yan, tanaabutan ka pa'y gayam itinapig sa atudo itay. Naimbanggar ta si Mardeng matlaang nanang. Tano saan? Narusapak ko man. Reden anak. Ni mo na ngay nanang. Nakaturugan adang amin klase na inton bigat. Kasta ka de? Ay, iwan gayam nanang. At iti sweldok. Dakayon di makamo nanang unahin nyo dagiti importante a babayadan. Naggatangak mo tan ka dagiti kasapulan tayo diti balay. Ay, agyaman anak ko. Naimbaglakit din tananakam ka. Amom dagiti prioridad mo. Asus, pasablogan nakmanin ako nak. Saan anak ko? Agsasauak iti pudno. Alangaro doon, ingka agsukaton tanay, nabasakan sa. Ang mga no agsakit kapay. Sige nanang. Ipapudot konti makan anak ko. Apag isunto anak kaidasara ko no makasukat ka. Manang, itulod nak.
Katsigod mo takas sa tararamidag sanay adin ko. Igiddan kay tagsapa tay dagdagas kay ti pagadalan nyo. Agyaman nak manong ha. Oh, anya ti pagyamana mo na? Tikin na singpot mo. Ha? Love na ka talaga manong. Apay kit din asaan nga ikat nakasingsingpot ka matakabsat ko. Masapak ka nga agawid no malim. Apay aya. Agkuyog ta ko mga agawid. Sana ka sigurado ading. Amangan nga min matuloy di sideline ko. Isupay mo't amat gadak. Kasta ka di? Wana ding. Iso adi mo namnamaan na siyak timang sukon kan ka. Sa nabali ta damot ni nanang akanayo namang sukon kan ka, Mona. Naimbagman, tanalagip nakpay asarong karan reden. Ha? Ni, talagamot nga itat schedule ka amang sarong kargan ka. Saan ka di, Elsie? Ala ni dayto eh. Apay nga matidog man hindi tasubil mo. Kasano? Kat di naksamot tan ay ayaton. Anyakit ta saan nga ibagbagamot, Elsie. Ay ayatan ka. Isungarod nga inaramid ko ti amin, tapno mapagtinag ka. Saan ka di? Nasaan ka na pudno iti panagayat ko kan ka. Anya ko maaga po ang nagsakripisyo kiti dandani makataon na nangaram kan ka. Talaga nga ay ayatan nak. Katuan mo't. Apay kami nakilat niya bagbagam ti kasta ita. Awan. Basta. Ay unay hindi ta sungbat. Awan, kas kada basta. Ni, anya nga ita. Reden. Ada in-order ko iti online. Ngam kurang di kwartak. Kasta ka di. Wan. Nayunam mamut di kwartak. Katuan day talaga yam. Sige, siya kung ti makaamo. Numano ti kurang ti kwartam. Nabayag kayo mutan nga agayan ayat ka ni Elsie saan aya reden. Wan nanang, nasurok ang makatawanan Awan pa'y ka di panggap yung agsimpa. Kinapudno na nanang, pampanunutok matanday ta. Katanya pa'y lang arudur urayan yung ay. Tulagan yun at ipanagsimpa ayo anak ko. Agad-adal pa lang ni Mona nga adin ko nanang. Anak, iti para publiko apagadalan mo tayan ni Mona. Saan mo't nga iso tinagastos unay? Kun maysa, adda nakasagana apag kolehyo ni ading mo. Ta iso tiing kagumaan day di amayo, idi si bibiyag pay. Nanang. Iso asaan ka marigatan unay? Kun adamot ten urnong mo saan aya? Addan nanang. Adamot na talgad at trabaho ni Elsie. Ngam siyak tawan permanente at trabaho na nanang. Ngam nagagat ka anak ko. Kumporme amas mastrek mo apagsapulan. Saan ka mauawanan, iso akanayon nga da sweldom. Uray anya trabaho, basta ka baulam, sir-sirkem. Pasaray ag ekstra ka pa yung agmaneho iti takse. Isa pa nagkunak, uray ibagbagam nga awan permanente at trabaho. Nagasat ni Elsie no umanugutan a makikalay sa ka. Sigurado nga agbalin anarimat ti masakbayan na anak ko. Tasyak amismo itibagik, mapanagnagkak at talagaan nagagat kan nalaingak na agurnong. Pudno nga uray awan permanente at trabaho,
Sa anak mo't ama pukpukawan iti pagswelduan, takas iti nakunakon, nagagetak ket nga rod. Talaga aplanok matan ti agsimpa, takayat kun ti maaddaan iti bukod ko a pamilya. Ngam pampanunutat ti panagadal paylaang ni Mona nga ading ko. Saan mi matngamin ang maubliga ni manang ko amang tulong kada kami? Tamalaksid nga dan bukod na pamilya, nila ang bayaw ko ti mangmanggad, sakat dumakdakkel matan dagiti anak da. Kinasaritak nga rod ti nobyak. Saan tamat nga agap apura saan ka dire den? Elsie, Noong kalaysata nga minan ita, amangan no saan tanto akabailan. Amangan no nakakaasin to lang ti agbalin nga anak ta. apayan ako ng tikasta. Saan ko mamasayap ti Riknam Ngam, awan mo't ngamin permanente at trabaho. Alangan mo tasyak ti mangbiag iti buklan ta pamilya. Tasyak ti adda permanente at trabaho na. Elsie, saan kamot nga awisan ni agkalaysan ket? No, jak kabailan nga isakad ti agbalin na pamilyak. Reden, Saan mo ta mailimod kun ka ti kinagagat ko? Malagip ko pa'y nga rod. Imbagam iti na minsan at ti kinagagat ko ti maysa kadagiti na gusto ang kanyak saan ka di? pudno day ta Reden. Ngam, saan akaskas di ti sumrak iti estado? Kas iti kanayon nga ibagbaga dagiti natataengan. Ti panagasawa ket saan akaslain na po nga insubo. Ano masinit ka, mabalin mo ayula. Elsie, Iso pa nga asim ko Saan pa nga ita? Ubing tapay mo't lang iti tawon ta na sarok abainti. Kan kasi tinakunakon, saan tamot nga agap apura. Dukasta, nagkadkad ni Elsie, anak ko. ubing kami kanupay mo't laang nanang. Kan saan kami kanumot nga agap apura? Ha? Isadyak latan nimpilit ti kayat ko Dayta kadila ang tiimbaga na arason, no apay adina pay kayat nga agsimpa kayo. Kas madlaw ko iti kasta adyar mo. At dapay sa bali arason. Husto akade. Nanang, Anya pay Reden. Apay adina pay kayat nga agkalaysa kayo. awan ka no ngamin permanente at trabaho k nanang. Anya. Day tatamo ka kang runaan na rason. Kunana ngamin niya alangan mo't ka no nga iso timang biyag kanyak ganiti bangunin mi a pamilya. Ay una yan. Di na ka di ma-apresyar ti kinapudno. Nga uray awan permanente at trabahom, ada urnong mo. Saan ka mauawanan iti pakitiggadan? Ngamen, nagagat ka, nadiskarte ka anak ko. Nanang, Kasla saan ko ang maaklon day taarason ni Elsie. No siyak amay sa timangutob, panagkunak kat adapay nadagdagsen arason, no apay asaan pay akayat ni Elsie nga agkalay sa kayo. apay nakariin ka pa'y lang ading. Jack pa'y nga minalpas ti homework ko, manong. Kasta ka di? Kan 8 p.m. pa'y laang. Sa bagay. Anya dito assignment mo kaya muna? Mat, manong. Isua marigata, nak. Malading ko. Tulungan ka nito homework mo. Talaga, manong? Win, kakaiso na nga sa rakwinton bigat. Ha? Apay, manong? Agi na naakla ang ading ko. Makabandog mo't namin.
Mala, aramidan takit din ti homework mo. Tapno malpasan kat makaturog kan, wen? Okay, Manong. Reden, Rabiin, di ka kadipay agawid? Makaistorbo ka din, Elsie? Awan mo trabaho minton bigat saan ka di? Pudno, ngam si kati pampanunutek. Anya ti kayat mo asawan? Malaksid ngamin ang marabyan ka. Sigurado ang mapuyatan kan. Kat kunam nga daw braam inton bigat saan ka di? Elsie, Amahan no di ka makariing amasapa nung mapuyatan ka. sa bagay. Ay, wen gayam, Reden. Diyay ngay ibagbagakken ka agatangam abag akursunadak. Di mo liplipatan ha. Wen ka di. Di ka agda nagtamatagikwam day jay. Isagot ko kon ka. Agyaman na, Reden. Kasano nga rudan? Agpakada ako, Nelsie, ha? Sige, aganad ka. Katkas itinakon-nakon. Di mo liplipatan di ipagpagatang ko abag. Medyo nas daawak iti day di arabii as sinarong karak ti kaayan ayat ko manang. Gaputa alas 7 la idi ti rabii, ngam kasla agganatan amang paawid kanyak. No panunutan ana imbag, adamot ket di rason na, ta imbagak ken kuana nga daubrak iti kabigatan day di apanang sarong karko ken kuana. Ngam gapo tanalaos ti panagayat ko ken kuana, Jakon ingkan kano dayjay anapasamak. Batang kong agmaneho iti extra ak a taxi iti kabigatan day di apagteng manang. Ngamjak ammo no nairanrana, wano talaga anakam tinamarso ti amin, ta alas 12 paylaeng iti teng nga ti rabii, inabiswan na kon ti karelyebok asya kon ti agpasada iti taxi, takalaat kano anakarik na iti saan anasayaat iti bagina. Iti ababa sa rita manang, nagpasada ak iti taxi iti daydi akanito. Nalaos ti ragsak ko tapasaray ada backload ko tunggal lugar apang ituludak iti pasahero. Agingga iti nadanon ti alas 3 ti parbangon. Mayat ti pasada ita. Swertek. Alas 12 la iti tengat rabi itay sinublat ko da iti taksing ipaspasadak. Ita, alas 3 la iti parbangon ngam dandan ni Duan Aribo tinapasadaak. Sigurado dakdakkel ti mabingay ko. Aginggat igarahik inton bigat da iti taksi. Apaman na malpas ti relyebok. Nalamag ka. Naimbaglakit din ta nakahudisak. Makaluban dagiti lapayag ko. Gapu iti kalugong ti hudis ko. Pag iso. Adag torong ditoy. Ada no may aglugan diti taxista da pag-uraya kiti pasahero. Adda manin pasaheros ko.
Anya nga tatirumbang nga aramida kita. Ni Elsie akayan ayat ko ti kadwa ti lalaki ang naglugan dito'y taksi nga ipaspasadak. Katagpapa itulod da iti motel. Impagarup ko no nagbitutak langit ay naglugan da. Ngam saan mo't gayam. Talaga ni Elsie ti pasaherok. Kat iti makitkitak iti rear mirror ajar da ita. Amuklatan ti aramidan da. Apaman na may tulod ko ida iti hotel. Kasla bumtak ti barukong ko gapo iti mapaspasama kita. Kasla kayat ko nga idong parlangan to iman manehok. Nagpapada kami na maisagmak. Ngam sana rumbang agarami da kiti dakas. Sana rumbang nga maisagmakak. Tadadananang kaniading ko amang namnama kanyak. Isa pang nga asim ko ma Diyos ko. Ikan na kitikirat ti pakinagam. Tarabayin nak Diyos ko. Tapno madarak da ita makitkita kita. Di na ko mabaybayan Diyos ko. Kulakto pa ikat. Idinadakamat mo kanyak ang nagkadkad ang makikalay sa kan ni Elsie. Nagatapakon. Nanang. Malangkantis mo't gayam da dya babae. Sinayang mula ang tipanawon mo kan kuana. Pampanunutak nga rod. No kasaritak pa iti sangon-sango. Wano sa anin, nanang. Anak ko. Nasakit tinaduktalak. Impagarup ko. No di nalakayat ang mapuyatanak. Tadapay kat nga rod obrak. Isa pinagawid na kun iti sinarong karak. Ngam gayam. Reden, anak ko. Pangaasim. Di ka pa idagal iti napasamak. Amok nga ay ayatem tinobyam. Ngam di ka kumapailuyos iti sakit amarikriknam. Nanang. Kasayaatan siguro no di ka laangan sumango kan kuan anak ko. Lipatom latan. Tamangan no ilibak ng tumot laang nga iso tinagbalin a pasaherom. Saan to makapaglibak, nanang? Tanalawag tinay record ti dashcam ti taksing ipaspasadak. Malaksid iti dayta. Mangag pa iti saw. Namin ano ti panangibaga day ti alalaki iti naagan na. Iso adinan to pulos mailibak ti kinaman ang lilipot na. Reden, kaano ngay agatam di bagbagakkan kaabag? Kaya't ka maamuan, Elsie. Kaano pa yaluklukwan nak? Ha? Anya aluklukon ngay bagbagam mo't Reden? Sabda nga nakman, di nakpabasulan itinjak mo't aramid. Ide rabi. Apay akayat mong agawid a kadagos. Idinto tasardam pailaan. Unay kan, imbagak mo't ajak lakayat amapuyatan ka. Takunam nga adda obraam, saan ka di? Adda pakitaggadam. Iso ako nakakasayaatan no saan ka amarabyan unay dito'y balay. Katkalpasan anak kapanawak. Isumot ti panagpikat mo nakisinarak kan nakiinom iti sa bali a lalaki. Kasta ka di. Anya lalaki asasawa mo, Reden? Katkalpasan ti panaghapi-hapi yo. Nagpaitulod kayo iti may sa motel.
Ha? Makiitam? Saan ka ang makatagarit ag paiso ti bagbagak? At dakadwa malalaki ang nagturong itimay sa amotel alas 3 itay parbangon. Di mo mailibak na itagaputasyak tagmanmaneho iti taksi ang nagluganan nyo. Reden, Una yun, Elsie. Anya tinagbasulak kan ka. Apay alino ko nak. Isumat lagayam di mo kaya ti makikalay sa kanyak taluklok kun naklagayam. Saan kagayam anapudno kanyak? Balang kantis kagayam! Kalpasan anayabkas ko ti amin adagansan iti barukom ko. Kalpasan tinaduktalak akababalin ni Elsie. Nakiwin na swasak kenkwana kat pimanawakon manang. Aklonak adandani nakapanunutak iti dakas idi. Gapo iti saam anariknak. Ngam gapo kadananang kanading ko. Ininot anakalipata kan nakamove onak. Ita adan permanente at trabaho kat adamoten sa bali a karelasyon ko. Natulag matan ti kalay sa mi manang. Katamok ajaktun mapasaran pay ti pan nakapasakit ko. Iti umuna a babae nga inayat ko. Gaputa nakatumpungak iti may sa babae anataknan ken addabuten na iti Diyos. Daytoy ti pakasaritaak manang. Kat sapay kuma ta nakaibati ak iti adal ken liwliwa kadagiti dumdumneg. Toy pagayam mo, di mo ninamnama apulos nga dagayam sa bali nga iwas ti damo a babae nga inayat mo. Namamom, adamot pagsayaatan ti panagkadkad na, idi inawis mo iti kalaysa. Tanaduktalam ti pudno aburik na. Tano na iranaan ay kalaysamon, samon to na amuan ti pudno, ad-addan anasaksakit, ken makapaladingit. Gaputa naman tiyaan kat kumanti sagrado a matrimonyo ti panagkalaysayo. Talaga saan nga iso tinaitani para ken ka, dudi kat ti may kadwa nga ayat anasarakam, ti talaga nga inted ti Diyos para ken ka. Iso nga itapay laan, kablaawan kan reden. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinlay mo iti padas mo,